neke Hemphu nim si doji Hemphu le itu phana gerai ta so posi itu mage Hemphu nim nangi phana lapen neke aposon si Barithe nim si doji lo la si throm ke la si titjong pina ka posi throm ke Barithe phan ir nang ko lapen neke Honghari si do thebji non ki irmi tum an sitame la soche ora ilitum sirat do nang Honghari ule ilitum non ke wangji sensasa bangke non agosto Sikur Pen bang pangchengpo so hupen ke ilitum Honghari pusi tok dun nang Arnam Do Vek Ma ilitum 1228 pen non 2026 anle ilitum lakhadam do Vek Ma 798 years ilitum nengtang lo asam pecetok long sedame pini lik budam jibang kala posang ilaje halam an ataki ongkar bitum sedame nona por ilitum religious alam Karbi itu religious alam non anta amen cilong bami mela Karton viewers nangitum kadoga wesan me chinita hypo la pen ke theklong ta hypo ilitum karbiang long non malom la poson si hurki chudu dalam alam bang ko pilam no maprotan de non sensa sapor hu ilitum religious alam halada ki fil abdun nje phan ilitum ki fil abdun tekhede sera me pini ni lehala bang so sensa salam ni neng tuma phan ninga politically bonda me pini ilitum asamalong ke bang cheng akar bitu asamalong keng pak nanga chibi cheng pini asam Karbi Columbus ilitum aphansi amenang eto hala so amen ga chilong cheng akar bitum ke pa philam sini ilitum aphan thanji alam bangla poson ila jeni likupi phansi pudama pulotang tela ke religious alam inur bang kupo neke Honghari sikinangji langthala bangso video clips bang kaya lang sitame ilitum ta kajithan dun theka phan mate kajithan pen alang tum gadawa tum ta akhai kapre tum sitame Karbi akhai kala pusante mapu pachini nangi nasi ilitum kadawa tum ta nang tum ta nilinang tum phan chunuri lo non ki irmi tum an sitame la soche ora ilitum sirat do nang Honghari ule ilitum non ke wangji sensasa bangke non agosto Sikur Pen bang pangchengpo so hupen ke ilitum Honghari pusi tok dun nang lapen aku inur bang kutupo neke Barithe nimsi nangji langkha la bangso video clips Barithe oke dak suntu ka men lo mo pelek Kristu poson dak suntu ka men lo la si throm ke la si titjong pina ka posi throm ke Barithe phan ir nang ko la phan jok si Barithe pa men en ede pat he de amana peng itum ki pialon pipedet pulutante yutang kre ni na ka piye bangke itum phan adning bang aku da kam ko lapen aku inur bang kutupo neke Barithe kali bonda nelike Hemphu nim sinangji langkha la bangso video clips mona lang khan theng da hong long si chok ni posi hong long hai ke hang posi Honghari bulagali itum Honghari tumke Honghari puke lakena de ka khidam la bokle chok ti sidang si cheng ta kithenai ta Hemphu lo kithenai posi Hemphu nim helo kithenai ke asi Hemphu ase helo ka kithenai ta asi Hemphu lo ka khli Hemphu le itu phana gerai ta so posi itu mage Hemphu nim nangi phana la alam bang ini likupi phansi pudam pulotang tela ke sonthom alam bang ini likupi lam no pulotang te sonthom alam pen isibera topik alam bang ke lake ilitum Honghari sidonang jima lapen ke Barithe nim sidonang jima lapen ke la poson si ilitum Hemphu nim sidonang jima la sonthom alam pen si pini ni yang tong phan bakla phanji sedame nangitum chini lo madona tu ilitum arta do piglo ilitum Karbi tumki kupu an ilitum annok be la thi atlo thong nok be sirgumu rong kharpi rong be do ulan la sonsi nok be tum ta thi thu atlo langnam lo pulodang de ilitum asamalong ke ilitum hilo arta ki ong nai akhailo langnam lo pulodang de ilitum 1228 pen non 2026 anle ilitum lakhadam lo pulodang de 798 years ilitum nengtang lo asam kache toklo pate ahom kingdom butum che kache toklo sanabe hala so apor ben hala so aprang ben ilitum kila dake asam long rike ilitum ge king pak nang sibitang ilitum asam aphanang sinang je asamisa khai tum sige bang aprang ma never kali ilitum ke bang aprang la ke ilitum lo Karbi lapen ke bodo lapen ke kachari sakhai tu lapen ke akapre khai tu sanabe
Assamese akai tum ke nona phisi ke ban serbe nona por ili tum langam lo pulo tang te ili tum katto ko bene me ka chini nang ji ke nang sakila pusan ila je ili tum 798 years ke akang thim do pa melo Assam along ri puli tum chetok long pen api ke ili tum tutel dam lo pulo tang te nang tum calculate dam tame je 1228 pen non 2026 apo ili tum langnam lo pulo tang te compare dam lo pulo tang te mane tutel dam lo pulo tang te 798 years ang ke pleng tang lo la pen aprang pen sianta ili tum ke Karbi tum ke Assam long ri long ke ba sedame pini ligi pujam jiban ke la posan ila je hala an arta ki onga Karbi tum sedame nona por ili tum a religious alam Karbi tum a religious alam non anta amen chilong ba mi meda ni pupo Honghari si donengji amuka pupo nege Hemphu nim si donengji lapen amuka pupo nege Barithe nim si donengji asi hala bang so por hut ili tum chi pupe hala hai bonta me ili tum ke athik pet hala so ke do thong no be rong kharpi rong be lapen ke wai song sir bumu kupu anman no be gido serame hala tum tame ning si pet si do serame pini apor ili tum jong si ning si do de lapen ke chinghon he pulo tangte nili ke Hemphu anim si rimji nili ke Barithe ni anim si rimji lapen ke nili ke Honghari si do veji hala son si dam bompo serame ili tum jong si chinghon lo pulo tangte chinghon lo lapen ke chingwai sar lo lapen chi don sar lo pulo tangte ili tum Honghari puli petame atheke la helo je nangli Honghari nim se tame choa pichu khejo lapen ke nangli la puson si Barithe nim se tame nangli choa pichu khejo ko people lo pulo tangte ili tum kartli ka phejo ke elong bela dim si dam si la si ili tum ning si vetu nangji nili ko pipan si kudam tum du pulo tangte alam mangela puson helo je la ke event Christian atum matala puson Jesus Christo ke do una hut ka prosar ke dam una hut je Baisak lemri Horjunri kani ason bang panington khabri halasu ka prosar ke dam una hut ke Christian government jelong ena serme ili tum langam lo pulo tangte theklong ji Bible lo akamang ning pikre si lapen ke angding so unko ra pli lapen ke unko ra drop pele tum langam te theklong ji hala dak la poson si theklong ji je inut Barnabas pomuni do Barnabas isi ke kroi ki thirklong bang kaching kimese na bang Arnam pan ke kroi ke thirklong bang Arni si Arni lapen alangli sola pan ki ridam ji pan si aning ha lapen ke rida ridam lo lapen ke long ta long lo lapen ke nili ladak pen si vera por nang tum pan than tum je nangli tum nili phanang ko thai je la ke Christian alam si than re ason alam si than re thai serbe ke pang barda mala hala bang so por hud Barnabas pu inut ke mesen amoni dolo alang li ingkir pet ke kroi thir plong amoni lapen ke sola pan rilo long ta long lo kapre ka rong serme lang li dam lo lapen ke long ta long lo amachi Antioch pu arong along si do dam lo amachi Antioch pu arong along do dam pen amachi alang li tum aphan muni tum ka chitong van tik tik lapen ke Antioch arong asor la pu an lo je Antioch arong asor la pu an lo je isi kardoma hem kudu kardoma hem ki malong do anke latung kopeni arna aphan kardom lu buradang te latung an chewan po latung haradak kumane bangke hanserong ahan kumane bangke hipi ahan kumane bangke bo ok ahan kumane bangke an gimi an ganem pru kumane bangke thoi the tango bong hom tango kimentang si wan po hadak si chorap sar kiti kon maneta ladak kachong pap ave kachong thui ave kachong pu meme son ave kachidin meme son ave ang thingelang no son ave bontame nilong jong si hanserong ahan do puratang ke an ka phek ta chetang an bak o ka han le do pasadame chetang an bak an kanem pru an le do pasadame chetang an bak hala so matsi Antioch asorapan utekang no je ladak hello Christian amen ka chelong chenga dimlu usigi alam bangala poson hilo je Christian means like kaching hon the apen ke like Christian means like isi ning isi vet ke do kachi ra kachi tu kaching hon ke paklang the ladak hilo ke paklang chenga dim lo la si Antioch hilo like Christian ke man chenga dim la ke nang tum kaddo ka bedeme chini ji la ke akam mangning pikresi inkoira pli inkoira drop mangning su
nasi ilitum tamila dakpen lang nam sinang je Honghari tum sinam ilitum Karbi itu bang kain atum long le kacavi dunang ji pugali ajara son ta kacavi dunang ji pugali sinam ni lige nan tu maphan ka request ke la hello nili Honghari nili kopine Barithe doji nili la poson si Hemphu nim doji hala son tame ilitum mathap pigji nilam nang kroy krede ni hukum nang kroy krede nilam si arjun nangji ne putang lo e ha phi phu penda Honghari si wan ke hala so teng si donangji e nim si ke kroy nangji nim si ke pathe nangji la lo pulo tang de nilong ke Barithe nim si donangji la pen ke nilong ke Hemphu nim si donangji hala abang nang litum aning la pen ke litum aning long che tok dong de nangji saname kumar phan si kar dom ma hala so a religion sa bang ke isi vet en ponangji nangli Hemphu le kroi sedame nangli kartli lo pulo tangte nangli kumar phansi kartli ma hala lo tampe lapen ke nangli kupis ya ke nangji ma son antame kupeni nang somara tuma phan loge chabi son ne nangli artli pidunji wurji matha dunji ko sedame Honghari anim no ma kupene Barithe anim no ma Hemphu anim no sedame nangli kumar phansi kartli piji ma hala so kartli bangke akhir jume ke damji bangke akhir jume ke longji bangke nangli sopo long si longji manangli supi long si longji lapen ke nangli tuma long si longji sedame isti beta por ka cindang kang tumang kala pasame je nangli tuma thai la so arim mun jong ka cingdon de son thotsi ili tum Karbi tum ta cingdon de ko si matha thai sedame la so arim mun jong pa la so arim mun jong yong si pa cingdon lo protang de ili tum ki chun chi de de son thang ta be la sipini ni la tong phan suggestion nang pi bangala pasone la je neke Hemphu rim si doji la bang ne tuman ninga lo dong chetok dong de de ji la pen neke la poson si Barithe nim si doji la bang ne tuman nim melong mate an ninga lo long chetok dong de de ji la pen neke Honghari si do thibji la bang ne tuman ninga long chetok dong de de ji bonta nang ne tuma phan ko machi hala kurusar ma hala kurusar tum an hala ka chingbai along ka chiraya teng pele nang ne tum da chidong dong ipon ma pulo tangte chingbai chingsai se pin pen lo pulo tangte ratum ke aning thipo lasi chingbai chingsai pen se ajada solution da banji hala bang so solutions ke bang hoke nangli tumta ningje bang samno je nangli tuma kuru sara tum nang ke japon le nangli tum charjulo pulo tangte nangli tum Hemphu nangli tum mukrang pira senja tumta nangli tum pha nang support ko pipon ma pulo tangte ili tum dakpen charjudam nang ko pipon ma pulo tangte ha ili tum api sara pusar pena tum tame ili tum apanda la son ili tum jongsi akhir jume hang bibong lo pulo tangte ili tum apanda akhir jume nang asipini ni nang tum aphan ke thane bakla kan tung bangla pasan mela je nang tum lahin chi kuder non bonta me nang tum ning si pet do non khala so ning si pet do lo pulo tangte nang tum hilo Honghari lo lapen ke nang tum hilo Hemphu anim lo lapen ke nang tum hilo Barithe anim lo lapen ke nang tum hilo Hemphu mukrang pira senja pan kachiki lapen ke kachar dom pan asi ili tum pini ili tum apuru sara tum itu mapusara tum ili tum Karbi re chotum khala so ka chingbai ji phanle nang tum borti igno hatum ka chingbai along ili tum da chedon dun na lapen ili da nang tum along si nang chedon dun ini ili bang sola marjan pen to phan la pon si phan be klar kon te cholo addo ka be kelang chepaning ding pen pot dum thang me kurung thu kardong